begréissen iech dann zu engem nächste Match. An éier mer an den nächste Match eraginn, weisen ech iech nach eppes. Et gëtt och in-game en Turnéiermodus. D'lescht Kéier hunn ech iech jo gewise gehat, ech mengen et war fir fir zwee Parts, wou de Koopa konnt domadder fräischalten, nodeems der een eenzele Match un deem Turnéier deelgeholl hutt. Abee haut weisen ech bëssen esou wat a Lëtzebuerg ofgeet, och ausserhalb vun eisem Turnéierchen. Et gëtt nämlech e Ranking, a wat ech ganz gutt fannen par rapport zu anere Spiller vun Nintendo, huet Mario Tennis Aces hei mol zwee Rankings, gëtt schnell an einfach. Mee dir gesitt et elo fir d'éischt hei eng Weltrangliste, do gesitt der mäin Spot, 70.000. Positioun an der Géigend an jo, dat do sinn d'Kellerkanner vun der Welt am Mario Tennis. Mee dorobber wëll ech net vill agoen, ech weisen iech elo eis Top 50 eng Kéier. Déi aner, et ass kee Lëtzebuerger dobäi, deen an Top 50 ass vun der Welt, keng Panik, do ass en Hollänner gewiescht, kee Lëtzebuerger. Mir gi lo nämlech hei an d'national Ranglëscht, et gëtt nämlech eng vum hei vum Land, an do mierkt der, ech si 45. Als Kacknapp, ech hu jo bis elo nach kee Match an deem Turnéier hei gewonn. Weisen ech iech natierlech elo hei d'Top Ten aus dem Land. Déi siwent Positioun verhält iech ze gutt. Mir wäerten herno géint déi spillen, déi och hei am Turnéier dobäi ass. Dat heescht, mir hunn awer déck Prominenz hei an deem Mini-Turnéier vun 11 Mann. An ech scrollen elo e bësse erof. Déi sechst Positioun, dir gesitt, ech sinn 45. Aus dem Land an ech sinn awer den beschten Donkey Kong Spiller aus dem Land. Zil erreecht. Dir gesitt do vill Nimm, déi iech kéinte bekannt virkommen. Jiggy Jazz Lex, mir haten och elo Guy Putze scho gesinn an do gesitt der et, eng schlecht Bilanz, mee mat 39 Punkten muss ech scho e bësse gespillt hunn an de System vun de Punkten ass wars de besser bass. Hei ass och den Aralis, nei Käpp aus dem Discord kenne mer och. An jo, meng Theorie ass et gi méi wéi 100 Spiller, mee et gi just déi 100 bescht ugewisen aus dem Land an et kann ee wierklech gespaant sinn wéi et viru geet. Jo, do huet ee Lëtzebuerg wollte schreiwen, gëtt als LuxM. Net fäerdeg ginn anscheinend. Mee jo, do gesitt der et, d'Land ass am Tennisféiwer an ech hu genuch ronderëm gespackt. Mir ginn elo an de Match géint de Reaper, de siwentbeschten aus dem Land vun dësem Mount zum Zäitpunkt vun dëser Opnam. Bis gläich bei engem Cut. Sou, da spille mer géint de siwenten aus dem Land, le Repère. An Dir kënnt Iech denken, dat wäert séier hei oflafen. Hien hëlt och säin Bowser Junior, wéi en och op der Rankinglëscht ugewisen huet. An jo, um Hafenstadion kréie mer wahrscheinlech elo eng Aktioun gewisen. Dat ass schon den éischte Fail vu menger Säit aus. Ich denke, da muss een net vill soen, dass een eng Differenz gesäit tëscht Leit, déi dat Spill eescht huelen, kann net soen, vläicht och méi Zäit dofir ze spillen, an anerer, déi ronderëm hampelen a scho beim éischte Ball ronderëm. Ja, dat ass och ëmmer e Feeler, deen ech ëmmer maachen, dat ech direkt op déi aner Säit ginn. An hie mécht dat do och clever. Stoppel géint den Donkey ganz geféierlech. Heet elo probéiert en mat senger Spezialattack, déi loossen ech laanscht, well mir hunn hei am Turnéier just eng Rackett. Dann spillen ech léiwer gären nach déi 4 um Berg wéi dat 4 ze ginn a vläit kréie mer nach e Punkt. Wie weess. Voilà, do ass en dann den 3. Da huet sech gelount fir net déi Ball sichen ze goen. Wann s de op esou e Ball, dass du op esou e Punkt komme léiss, dann ass dat net sou. Sou, dat huet nach last minute gerett. Do och nach iergendzwou. Och nach, also mir liewen nach iergendzwou, mir kënne komplett hei ënner och elo do wéi flott d'Säit erofsprangen. Mee do mierkt een dann, dat steet och nach net quasi mat de Rankings, den Niveau par rapport zur Welt, weltwäit eben erëm, well do steet de Ball. An dann Niveau national, wann der déi 7 Plaz ebe gesitt. An een, deen op der Plaz 45 ass, wat do jo och am Fong keng schlecht Positioun ass, natierlech kann diskutéieren, ass déi Positioun, dat gëtt am Blog diskutéiert, ass déi Positioun. Wat seet dir aus? Spills de vill oder bass de gutt? Mir gesinn d'Stats elo och bis kommen analyséieren. Sou, deen do loosse mer och erëm laanscht. Mir kënne virun spillen a fir déi 7 Bäll, 3 mol 7 Bäll, 7 Punkten, dat gëtt zolidd. Wann ee se verkackt, dann ass den EU berechtegt. Ech denken, et kann een och soen, datt de Weber den Titel hei vum Turnéier sech wäert vläit ergatteren. Ass vläit nach eng Konkurrenz do, ech weess et net. Mir hunn nach 3 Kandidaten, déi guer net gespillt. Do ass och een Oliver alias Relroy nach vläit Kandidat, wann d'Spill mol erëm méi seriö géif huelen an d'Spill géif ufänken. Mee jo, esou ass dat. Vläit mol op Busy maachen, wëll mer elo scho mol privat Noriichte rëm kréien. Esou. A mir ginn enk op Hafenstadion eis eng zweet Lektioun sichen. Bowser Junior ass dann och nom Bill Putzen zweet Kéier vertrënnt. Dat jo also gesinn Waluigi gëtt vill benotzt an och de Bowser Junior plus Boo nach relativ oft. Favorites kréie mer jo nach, ja mir kréien en nach, also esou schlecht schloe mer eis net. Wat do wann dat dann seet an op den emschen Otemzuch verkackt. Hätt ee vläicht Stopper misse maachen amplaz esou wäit ze schéissen, dann hätt mer et och gekuckt. Wat kann ee soss nach soen? Jo, d'Turnéier ass bësse iwwer den Ament méi roueg. Dat heescht, d'Matcher ginn bësse méi lues virun, mee jo, ass Chilli-Milli. Wéi gehabt, den Albert 4-0. An dee elo hei kucke Video wéi ech eng Hand en Schluss kréien. Se erméiglechen mech awer och bëssen am Spill nach méi ausenee gesat iwwer d'Wochen, wat natierlech och Logik ass. Mee och wéi een dat richteg mam Blocke mécht, den éischte Spiller deen dat am Turnéier esou präzis mécht an och déi Zäit. Dat Zäitgefill hunn ech einfach. Do huet dann och dann sou Bäll rappt, wann ech dat do probéieren géint Bäll meeschtens ass dat eppes. Sou, probéiere mer mol, ob ech do och geblockt kritt. Ja, kucken och. Well mer Stoppball eraushuelen, net ze blöd dofir. An ja, dann ist verdingt fir virun ze spillen an fir den 3-0 wahrscheinlich da sicher ze goen. Well et war och e bësse laggy an aner Leit haten do Problemer. A mer kënnen nach eng Kéier e bëssen hei Drock maachen. Et ass awer, wann s de just eng Rackett hues, e bëssen Drock dobäi. An wee weess, voilà, gutt, gudde Réckschlag. A wee weess, vläicht kritt en et jo och eng Kéier net hin. Mir brauchen wahrscheinlech eng 07 elo. Do ass net vill ze soen, do mécht een einfach den Ënnerscheed, wann een matcherméisseg kuckt. Dann awer den drëtten a leschte Match. Do gëtt keng Iwwerraschung, wéi Lady Cobra wou Schwäiz nach en 1-3 konnt erausschloen. Kucken och op d'Opnam hoffentlech leeft, soss hoppen ech mat d'Hoer eraus. Jo, déi leeft. Bësse Mindgames gemaach, ob mer wëlle viruspillen oder net. Alt vläit op ordentlich déi 3 Minutten Opnam vu virdru kommen ech op 10 Minutten an dësem Video. Wéi ech dat nëmme wosst. Kënnt Dir och diskutéieren, kann ee sech och als national 7 beschten am Mario Tennis definéieren. Dat huet ee rëm am richtegen Tennis. Dee Ball kritt en och nach schéin am richtegen Tennis, sou déi Rankings, d'Weltranglëscht, déi vill aussoen. Déi Plongeur sinn och net méi esou gutt wéi se vläicht am Ufank ware vum Turnéier. Ech stempelen Mario Tennis Aces éischter elo als Geleegenheetsspill of. Dee kann dat do och, dat hunn och net vill Leit bis elo gemaach. Voilà, ech ka plongeoen. Oh, dee kritt en net. Den zweete Punkt. Dat ass e Feeler, dat ech schon op déi aner Säit gelaf an dann domm ginn. Dofir si mer net staark genuch fir dorop ze reagéieren. Mir loossen déi do erëm kommen. Mäi Pelz bësse verbrannt. Shit happens. Bësse laggy elo, bëssen extrem laggy. Python ass elo komplett net ze verwéieren. Stresstest fir déi 7 Prozent aus dem Land muss och sinn. Dat mat der zweete Punkt wahrscheinlech. Duerch d'Holzleitung oder de Lack bréngt dëse Plaz grouss Merçon géint den Internet mer hei erméiglecht hunn. Dee Leckball, ma dee Punkt erreecht huet, awer och den nächste Punkt. Wat schonn de Succès konnt erwähnen, esou dann och nach. Och schéin, also guer kee Feeler do wat d'Blocken ugeet. Do huet zum Beispill nach den Nick Loveni gesi gehat, méi Krämpes gehat. Schéin feierege Ball. Naja, huet natierlech elo 3 Punkte leie gelooss, mee dat kanns de an engem Turnéier och erlaben. Do mécht e vläicht aus Fairness 3 Punkten, damit en net 3 mol 7 Gelenner zesammenkritt. Gutt, deen do loosse mer och erëm duerch. Do hu mer de Risiko net all, well mäi Pelz muss verbrennen. Dat entsprécht och dem Resultat. Bon, nach e klenge Matchball. Wäert dat hei giess, da gesi mer nächst Kéier e weidere Match. Also lues awer sécher kommt just nach déi 3 Kandidaten, déi nach net ee Match gespillt hunn, wéi de verluer. Deen wäert elo esou goen, wéi mäi Pelz hei verbrannt ass. De gewënnt dann de Reaper mat 7 1, 7 0 a 7 2, am Ganzen 3 0 am Best of 3. Dat war et also erëm an engem klenge Matchen hei um Youtube Channel an nächst Kéier geet et da viru mat den aner leschte Kandidaten. Bis dann, mir ginn hei aus der Lobby eraus und tschüss.